Baba, call this guy now. I call am, make we know where we dey. Hello? The guy wey wan buy the car come. Oh, abi? Better, better. Say you no dey far. Na the car be this now. We dey where the car dey now. I don carry. My brother. Bros. How far? I dey, bros. Na the guy be this. Ayo. Boss, good afternoon, sir. Ah, very humble boy. Humble and handsome. I like people wey humble. He don tell you how much? He say na 600,000. 600,000. Because of the way you take humble. Which tribe you be? Which tribe? I be Urhobo. Oh, Urhobo. The way wey you take humble, eh? I remove 75% comot for this money. Bring only 100,000. I'll give you the car. Na first body, nothing do am. The way this guy take dey say I dey responsible, but I sure say this motor na genuine motor. Why you dey talk like this now? No, before I carry you come, no dey talk this, me no go change my mind. No worry, no worry. See the paper here. Everything complete. Na first body. If not be say na him bring you come, person wey bring this car come for abroad, if not be say die for that side. Na him wan use this motor by himself. See, and I buy and drive, everything complete. Dey play. Just dey play. No dey fear, transfer money come, na Zenith Bank I dey use. Time no dey. Photo. See, no worry. This man wey you see here, no be any. No dey, no fear. Everybody know me for this area. Baba, call your account number. Because I don transfer am. Correct. Buy and drive. Just dey go. You no get problem. Congratulations. Na drop this one. You don buy am, you don buy am. Abeg, no vex, eh. I quickly follow my people to pack this house. I'll meet you for area now. Yes, yes. Oya, na no wahala. Later. Congratulations, oh. Thanks. Enjoy. Who be this? I no dey pick on no number, oh. Hello? Bros, good afternoon, sir. Yes, good afternoon, my son. Na me buy that motor from you, no, no, no. Okay, that Urhobo boy wey get respect, humble boy. How are you? Bros, I no dey fine, bros, I no dey fine. Bros, the motor no dey stop. E no dey stop. You are a failure. You are a failure. Inside the motor. Na only me na dey inside. No na. How you go buy motor 100,000, only you wan go dey inside? You wan go kill yourself? Eh? You go find person put for inside the motor. Once they reach your junction, the person go come outside, use weight take hold am. You wan come turn me to bad person now? You buy motor 100,000, only you wan go dey drive am. But I no wan buy this motor again. You no wan buy am again? I no fit buy motor wey no dey stop. E be like say you no know say I do something. E be like say you dey say we no go for come sell motor for you. Abeg, no dey call this number again.